Hoi nō reira te iwi, me whakawhiti atu tātou ināianei ki a Parekura Horomia, māngai take Māori o te Rōpū Reipa. Tēnā koe Parekura. Tēnā koe Scotty. E hoa, te whakataunga e pā ana ki te kokoraho a Rongowhakaata, he pai, he iti rawa rānei? Oh, e pai hoki kua tae atu rātou ki te wā nei e Scotty, e hoki atu tō rātou tipuna whane i te kāinga a Kuni, e whakahoki atu wētahi wāhi o tō rātou whenua me te pūtea. E kōrero atu i roto i a tātou mō te itiiti, engari kua tae atu rātou. Te mokemoke noa iho, kāre e konei ngā mea pakeke pērā i a Darcy, a Hēni, rātou mā, engari e kaha ana rātou e tae i te pae mō te rangi nei. Jim Bolger, e hoa, kua whakatūria nei hei kaitakawaenga i ngā tono a Ngāpuhi. Pēhea ō whakaaro ki tērā? Oh, moe atu tātou te āhua o ngā koroke katoa o Te Tai Tokerau. I reira kē rātou e pakari atu, e pai ana pē, e whakaae atu rātou e tae atu Jim Bulge i reira, kei a rātou tērā. Engari, te mea i roto i a aku, kei a rātou o Te Tai Tokerau te whakawhitiwhiti pai tuatahi pē. Te āhua nei he mea pai ki a koe te whakatūnga mai o ēnei momo tāngata rongonui e te Karauna hei āwhina i ngā iwi ki te whakaoti i wā rātou tono. Oh, e pai ana e tae pai pēnei i a Rongowhakaata, engari e rōrō atu te wehewehe kāre e pai. Engari e tino koi atu te tangata pērā i a Jim, ā, e tae atu, e poipoi atu, e manaaki atu, e pai ana. Engari kei a rātou tērā o te hau kāinga. E whakapono ana koe mā Jim Bolger e kotahi ai ngā taha e rua o Ngāpuhi ki te kōkiri i tā rātou tono raupatu? Oh, whai kaha atu e Jim Bolger i te mahi atu te mahi i Whanganui pērā tonu i wētahi o ngā whenua i reira e kite atu au tōna kaha, engari akuni pea ka, ka puta ana tōna kaha. Parekura, kei te werohia koutou o Reipa e Rāhui Kātene i tēnei wā mō te whakatū i tōna whanaunga ara i a Tirikātene ki te pakanga ki a ia i roto i te tūru o te Tai Tonga. He māharahara ōu ki tērā? Oh, e tino tangata a Rino, ko tēnei anō te wā e rua hoki atu e, e, e tū atu a Rino i wērā tau ā muri rā, e, ko tēnei wā e rua nake tōna haerenga i runga te rōri i te whai pōti i roto i te rohe rā o o Ngāi Tahu whānui. Hei whakatepe noa ake Parekura, a Hannah Tāmaki me te Rōpū Wāhine Māori Toko i te Ora, i mua rātou i te kōti teitei i te ata nei, ko wai kei te tika, ko wai kei te hē, ki ō whakaaro? Oh, e pāpōuri atu i te kite atu te mahi nei e Scotty, e 38 ngā tau e tae atu au ki te hui nui o te Rōpū Ngā Wahine Māori Toko i te Ora, e ka, e ora ana te nui o ngā kuikui o wērā tau a muri rā, kāre e tae atu te wehewehe pēnei tonu. Engari kei a rātou tērā, ākuni ka tū atu te hui nui, i reira kē e kite atu tātou te nui o ngā kanohi Māori e puta ana e kōrero atu mō te kōrero nei. Rongo atu ki te kōrero o te judge, kei a ia tōna kōrero engari e mōhio atu au i roto i a wētahi o ngā wahine mai te motu, tō rātou mokemoke mō te tae i te kōti pēnei tonu. Tika tāu. Parekura, tēnā rawa atu koe. Ngā mihi rā ki a koe mō ō kōrero i tēnei ahiahi.